Hello everyone, welcome back to my channel. Sob manu ke aro moi la channel te welcome kuri ase. To etia morning morning moi apni khan ke ekta kiba dikhabo karne ahi kena ase. To ki dikhabole ase koile to mati bikai ase, didi khan laga na, Naga Unity te didi khan la mati tu bikai di ase. Etu apni khan ke dikhabole video banai di ase. Manjur thaka khan kunba lobole mon thaka khan lobo paribo, etu karne apni khan ke dikhabo karne ahi kena ase. To etu tu Naga United te ase, Naga United na, Naga United etu local ground na, Naga United local ground, etu village ground thaka la etu la back side te ase, etu la piche phale ahi kena ase. To apni khan lobo mon thakile ahibo paribo, sabo paribo, aro contact kuribi moi ke. To mati tu etia ase sabi. Etu lamba phale na, ephale dangor phale to, etu post pra, etu post ase, etu 4 te ase. Aro ephale to lamba phale to 9 te ase. Niche tak ase. Niche la post dikhi ase na apni khan? Etu post tak ase de. Aro phale bi post ase. To etu mati ase Naga United te na. Manu khan sob ghor banai loise, etu osor te tu sabi. Ghor banai kena bohi ase. Ephale tu sob ghor banai loise. To apni khan ahibo paribo, ahi kena sabi. Moi ke contact kuribi. Ami khan sosta pra di dibole ase, mut pra na. To apni khan moi contact number di kena ase. Screen te na moi contact number di kena ase. Etu sai kena ahibi. Moi ke contact kuribi aro poson hoise koile to sosta pra di dibole ase. Urgent pra bikai di ase olop. Urgent laga pra na. To ahibi de. Morom pra contact kuribi moi ke. Lobole mon thaka khan contact kuribi. Mati tu ekdam bhal ase. Eku tate mati sati bhora bole la eku nai. Aro direct ghor banabo. Eku mati bhora bole la nai. Aro rasta bi ekdam bhal pra ase. Sabi etu rasta ase. Sabi. Ami dekhai dibo sob na mati la. Ephale sabi. Etu jai ase ekta post na. Ephale tu 9 te ase de. Moikhan yate etu sabi etu khan lagai kena rod khan lagai kena na rusi lagai disile. Oh, sabi enika lagai sile sob guru banda khan pra na bhangai dise. Etu post ase sabi. Dikhi ase na? Iman post tak ahi ase. Etu para na. Age te dikhi ase etu post na. Etu post dikhi ase na, etu post para etu post tak. Aru ephale tu enika ase. Sapha nakuri na rakhi dise. Sapha kurile bi aro jungle hoi jai. Aro etu eman tak ase. Saise na? Mati tu ekdam bhal ase. Mati tu ekdam fill up kuribole jaga nai. Ekdam direct ghor banabo. Eku mati bhorabole tate eku bhorabole nalage. Tu moi sosta para di dibole ase. Apni khan moi ke contact kuri na ahibi, poson laga khan, lobole mon jai thaka khan na. Sosta mosta para bikai thaka lobole mon thaka khan ahibi. Rasta tu sabi eman dangor ase. Rasta bi dangor ase, eku nohoi. Tata tak sob ahibo pare. Ephale bi manu loi dise. Rasta eman bhal ase. Eku dikdar nai. To ami koi nishina lobole mon thaka khan kunba urgent mati lage thaka khan aro Naga United te lobole mon ja khan ahibi, moi ke contact kuribi na kurina ahi kena sabi koi kena apni khan ke koi di ase. Etu thik Hope Academy School na, Hope Academy School aro Naga United local ground la junction ase na, tin char ali ase na, char ali pra thik etu Showuba phale pra ahishe koile toh right side te aro 4 Mile phale pra ahishe koile left side na hoi na jai kena etu Naga United Village local ground laga tate phale pra aro local ground thik puncha right side te jabo na kuri na ahibo. Ami tu ketia bi mati laga enika mati la vlog tu nabanai. Hoile bi Etia bikai dibole ase na. Etu karne kunba pasand laga khan, lobole mon ja khan, lobo dibo karne moi banai di ase. To apni khan moi koi thaka nishina moi screen te moi la number di kena ase, yate contact kuribo na apni khan ke koi di ase de. Aro etu moi la mati bikai thaka la opposite te ase de etu de. Moi la mati bikai thaka la opposite te bi ase. Etu bi ephale bi apni khan lobo mon thakile lobo paribo. Hoile bi etu tu pani kheti ase. Mati burabo lagibo. Ena hoina pabo. Ephale bi sabi. Etu tu apni kiman kiman lobo mon thakile bi paribo. Yate para utu ghor dikhi ase na. Iman tak jai ase etu mati tu na. Etu ghor banai thaka tu iman tak jai ase. To apni khan ephale bi lobo paribo, lobo mon jai, lobo mon jabo paribo, lobo mon lobo paribo. Etu bi bhal ase, etu mati bi ekdam manu khan sob ghor banai na bole ase. Around din sob manu ghor banai loise. Ephale bi sabi enka na sob rasta tu ephale bi ase. Ephale bi ahibo paribo rasta tu, aro ephale bi rasta ase. Moi etia aha la na rasta ephale bi ase. To etu area bi bishi dangor ase. Apni kiman kiman lobo mon jai thakile lobo paribo. Etu sabi, etu thik etu bamboo lagai kena ase na, bamboo lagai kena ephale etu bamboo tak etu Shimla ase, tate para jai kena etu etia kuntu utu manu khara ase na manu jai ase, iman tak jai ase. Aro tade para loi kena yate sabi, etu ghor, etu bathroom, etu tripal lagai kena ase na, iman tak ahi ase. Etu bhitor te apni kiman kiman dangor lobo mon jai lobo paribo. Square feet hisab para dibo ase. To apni khan chotu lobo mon jaile bi, dangor lobo mon jaile lobo paribo. To apni khan etu bi sabo mon jaile, lobo mon thakile contact kuri moi ke, moi number tu display kuri kena ase. Apni khan etu number te contact kuri dibi de. Etu bi apni khan ke dikhai di ase.